Maestro. Blame me. Oh, oi, tere! Jällegi ei näinud teid seal ja värki jääb. Kui te mõtlete, mida ma siis siin teen praegu jälle, siis täna järjekordne osa meie seriaalist kommentaaridesse panite ka, et mis võiks see sarja nimi olla, aga seal ei tulnud ühtegi head nime, et siis veel mõtleme seda. Täna meil tuleb selline vähe kuumem osa ja hakkame rap muusikat tegema. Ma olen lugenud, mis te kommentaarides kirjutate ja tavaliselt te kommentaarid üpriski positiivsed. Aitäh Märdile ja Johannesele, et kes andsid selle nalja, et kommentaarid on oli, et aitäh teile. Ja ma tahaksin eelmisest osast tänada ka veel Tuuled muusikas, et kommenteerisite, et tahate minu ausad silmi näha ja võt, seda te ka saate. Tänane osa on pühendusega teile ja ma võtan prillid eest ära. Ja jätkame osaga. Tegelikult see on kogu Eestimaa probleem. Kõik üritavad räppi teha, aga ei ole tulemas sellist räpp superstaari. No loomulikult siit vaikselt on kerkimas esile Nublu ja sellised superstaar nagu Ivo Linna omal ajal on puudu. Mis teha? Mis selleks teha? Ma kõigepealt näitan teile seda, kuidas üldsegi inimene, kes ei oska räppida, toimib. Jõu! Laulan teile enda lemmik lugu lemmik artisti poolt. Tavai! Palja jalu jooksen kodu kruusa peal, oksa püste piu puusa peal. Ema karjub tuule, annab fucking männi puud, aga mulle kaasas fucking männi luud. Sama suured sääse. Ja... Nagu näete, jällegi suur probleem. Ja mitte kuidagi ei lahenda ära. Mitte kuidagi ei lahenda seda ära. Ja selleks on meil siin järjekordsed saatekülalised. Meil on seekord neid 6 saatekülalised, kes tulevad ja aitavad meil välja selgitada, mis teeb ühest räpparist superstaari. Udo Sepp võiks olla, aga kajuks Udo ei spiti nii palju sellest asja, mida meie otsime. Õpilased koolis, et kui tuletame natuke kooliaega noored meelde, meil on siis siin marker ja paber ka kaasas ja siin me selgitame välja, et kirjutame siin kohe ära, et õpetus. Vabandage käekirja, mul oli see, et eesti keel oli gümnaasiumi ajal 3, ega ma väga hästi kirjutada ei osanud ja sellepärast mul tuli ka võits vähem punkte ka seal kirjanduses ja teistes ainetes, et nagu mul käekirja oli mitte loetav. Esimene artist, kes tuleb ja aitab meid, nemad on praegu siis tegelikult, võtame kohe kõige popimad ette. Kõige popimad ja nende järgi ma arvan kõige rohkem õppida ja selleks on siis 5 miinust korda Sass Henno korda Josels. Treenasöör. Siis Põhja-Korea su ahjule puid. Mul on puud ka seal. Kütab kui krematoorium luid. Oh jee! Kumbune vaadas ja radikas laadas. Klubi on saun suve lõppurgadas. Vesi täis soola su rindade skaalas. Põrandele vajub nagu surm Saharas. Igi nagu permat kaala. Kõik, kes te siin nooremad olete, et teie jaoks ma panen need roppevõed kohad, panen pardi praeksumise asemele. Teate, et ma olen karjääris sellises punktis, et ma ise ka nagu ei tea, et nagu mis piir on nagu. Vaata, kui raha on sul juba nii palju. Sul on raha nii palju, et sa ei tea sellega mida teha nagu. Ja siis kindlasti ma peaksin osasid asju teie eest varjama, et seda kus ma selle raha ütles, et ei pole mingit raha, ma olen vaine YouTuber. Tehnika, mida siin kasutatakse, ta pole nii ilmselge. Nemad on maamehed. Ja nemad läksid linna. Tõmasid triibud linna ja lähevad linna. Et me peame räppima sellest, et nagu kuidas me valmistume peoks nagu. Kuidas me haipi saame. Esimene asi. Keelekasutus absoluutselt huvita. Ei, see läheb sinu suurelt. Leige vabandan käekirja sellepärast, et mul kooli ajal ei olnud kõige parem käekiri. Nüüd läheme natukene ajast tagasi. A-rühm oli vahepeal tegija. Kes seal veel oli üks tegijates? Kool D. Ja Kool D on nüüd sel ajal ka teinud ühe loo 2 kuud tagasi. Ja kuuleme, kuidas Kool D asja ajab. Loo nimi Mikke Raud. Kaks korda. Breivi, kas te võiksite tuua mulle palun ühe kohvi? Ja ühe vee. Sa teed palun kohvi. Sa keerad kokku kuradi räige pasane. Sa organiseerid kuradi universumi ema fucking pasa! Jõtades, vabandus, elu läheb edas nii... See siin on okulaator, Eestimaa hip-hopi fabulaator. Mu käes on detonaator ja sõnavalangu saab pedenaator. Tenale sooja nagu radiaator, kui hoog on see... Mis ta ütleb seal? Oote? Hip-hopi fabulaator, mu käes on detonaator. Ja sõnavalangu saab pedenaator. Perenaator. Tenale sooja nagu radiaator. Radiaator. Arvan, et tuleb võtta õssist niimoodi, et riimi lõpud tuleb võtta hästi keerulised. Õss. Õssist võtame sõna lõpud. Oh, Mikke Raud. Oh, Mikke Raud. Mikke Raud, osa kurat, see kõmbab täiega ju, Mikke Raud.
oi, kuule, siin on Nuss Pluss tuntud inimene. Ja nüüd on meil siin noorem generatsioon ka sekkunud. Pro rap superstar ikkagi kasvab siis ema piimaga ülesse. Ja meil on selline artist nagu Väike Vede. YouTube'i beat. YouTube'ist võtame beat'i. Pihkud tubak kordab mustus. See prügi prügikasti. Pihkud tubak kordab mustus. See prügi ja luudad pole tegelt vaja. Kui sul on kogu ime ja. Ega ma ei pea seda rohkem kuulama ka, et see on ilmselge. On kuulda, et ta elab täiesti keskmises peres. Mida ta sellest suudab välja tõmmata? Ta teeb sellest selle kohta loo, kuidas temal on tolmu ime ja tema koristab tubasi ja ta on kõva vend. Kas sa oled kunagi kuulnud 10-aastast räppimist, et kõlab nii kõva vennana kui see vend praegu siin enda tubasi koristades? Aga tegelikult YouTube'i beat oli ka Bricks on the bean. Et Bricks on the beanid peame beati võtma. Siis viimane asi oli siis väiksed asjad, mis teevad meist mehe. Ma proovin see kord ilusti teha. Siin on kirjas asjad. Nii, nüüd on, ehk olete kuulnud, küberrünnak ja Karmo. Üks tegevus, mis mulle meeldib, see on kõhu trum peegis. Mu kõht on suur ja miskit sees pistest mingi suvaline õhu kumpedi. Teeme nii, et on kaks tükki veel jäänud. Nii, ja nüüd lähme ajast täiesti tagasi. 8 aastat, kas teie mäletate, mis oli 8 aastat tagasi? Vot siis oli miskit lilla. Ja täna kuulsin läbi seina, naabri pool on kuva hommi. Noored poisid saavad plommid, ikka poppers, ikka kommid. Mõned rikkad sommid, kes nõuavad, et naised läheks koju. Aga sina poju ei lähe koju, sina tuled siia poju. Sest kui sa oled lillab. Isa, miks need mehed hoiavad seal käes kinni? Oi, vabandust. Ma korra unustasin ära, et jällegi kui vanad te olete, kes te seda vaatate. Ja siin on ilmselge, mida tehakse. Mingi määr peab ühiskonna vastu olema, mingi määr peab äärmuse vastu olema. Kes näiteks on tänapäeva maailmas äärmus? 8 aastat tagasi olid lilla, eelmine aasta olid YouTube. Ja siin tuleb siis viha. Aga siis nagu see viha nagu teiste vastu. Naabri mees vääris juksed valgeks, on ja siis saab. Viimaks on siis paljude teie suve lemmik lugu ja kes siis juba ei tea. Ikka teate. Kohe võib ära öelda, et ägedad päkid. Siis sa ei tunnud siia rääkima täna ja kui tulidki siis ainult keha keeles mina ka. Siis ma ei viisi väga rääkida enam, võtan jope tellin takso, hüppan peale sina ka. Täpselt nii, nagu poni ja siis klai täbi öö, cappuccino lõna peale tul. Et siit me saame lõpuks muusika kõlaga kätte. Aga leta kunne peot ja klubis saja pihma. Ma nimetan seda raske hommik. Põlvi nii mudas, sest üks päkapik mul vahetada õli nii lubas, et panin otse teed pesulasse püsivaha, pesulisa leotus külje karvid ja põhigi puha. Selle võrsi kohta, äge võrs, kutib paad üli hästi, aga ma ei saa reketi sõnumist aru, et nagu ma saan ka, vend on närvis selle peale. Tal vahetati õli, siis ta läks pesulasse, tegi püsivaha pesulisa leotuse, külje karpidele tegi midagi ja põhja tegi ka puhtaks. Lendal ka olen autoparandusse viinud ja ja tihti peale mulle võits aru tehtud, eelmine kord viisin ka, et viisin auto sinna freefi vahetusse ja mul üks velg oli kõver ja noh, tüübid, et nagu tegelikult, kui sa vaata paned auto sinna velja sinna kummi vahetuse peale, siis sa näed, et ta on natukene ja käib 8. aine ja siis nad ei öelnud mulle seda, ma olin kuri. Jaa, halb autokogemus läheb loo sisse ja mul ei suuke tunne, et meie rapparid on väga hästi meid aidanud. Nad on aidanud mind jällegi hädast välja. Inimesed, võtke popkorn, võtke enda... No võtke igates, võtke keegi endale käevangu, võtke kassid, koerad sülle ja nautige. Nautige, kuidas sünnib Eesti järgmine rap superstar. Yeah. Peter ten ära. Peter ten ja mama. Pinkes lyrika. Hey. Let's got that heat, boy. Talvel teed on fucking liibedad. Pean parandusse minema. Türa, kurat, ja tüüp, kes tegi auto korda, saab nüüd lõuga, sest ratas käib mul 8 tüüp aletas ja lõuga panin jõuga. Arvad olid oma tribud ninna, infrastruktuur viinud linna, proseduurid teeme sinu pinnal, prokuratuur otsib enda. Katri lust, lõbustus, higistab põrandal, higistab kreatiin, vitamiin, õhku täis kõik vitud siin, kreatiin, vitamiin.
vitamiin, õhku täis kõik vitud siin. Kreatiin, vitamiin, õhku täis kõik vitud siin. Kreatiin, vitamiin, õhku täis kõik vitud siin.